Mwatamburwa kumusanza kwesu gwaronko tuzumana na murwendo rwesu akabhuku ka Komena Mwanaangu Ubone Twaansi kabhuku kakalembwa ba CH Kanchere. Mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 3 koti mubuzo bwa sunu tulalanganya Cibalo 4 lwakhalwa lubeta jakali chindi chachikasalihi bumwi buzuba nkutani yakakhala lubeta olu lwakalirwa kubwiha chibonta nangu akabwene kulemana kwa musimbi na mayinga alubeta olu gwakali bantu banji pele mbo twelede kuhipa mbaba gwakali sababa munjinyama abaka intu bakwe kombali yabunjaga uhi chibonta abaka intu bakwe sababa munjinyama wakali simwe habo chibonta kulubazulwa musimbi gwakali kanunkalundu ushi musimbi abaka intu bakwe janansi simwe hakwe na mayinga awalo wakaliko kusanganya abamwi buyo bamukowa abatuba munene hatopkani asibhuku chibuyu abalo bakaliko bantu bakabolede kutere hamakani bakali banji kapati chakuti bonse kubamba inga chatola chindi abobo ababambwawa mbabantu buyo mbotwerede kuti tuhibe lubeta olu lwakachitika kakuyindide mezi ili chiloba niyakazulira nkuta wakanyamuka sibhuku chibuyu akuti nomamama anomatata gambo nkhotwakhalira wano sunu echino chindi tonse tulikahikale titwabolera nkhondo nakulangana kumilomo pere twabolera kuyaka kuleka kumwaya abobo ndimulomba kuti nyonse no bantu mulihwe kwanguluka gwamba twambo twenu tuyaka tuli mutwango twenu abobo kutasowa chindi ndilomba banene bajanansi basimwe habo musimbi batutalikire kambo kotukhaliride wano sunu nakamana wakakhala sibhuku janansi simwe habo musimbi wakayumuka akutalika kati ma nobana bachundu akakambo nkhalemu nokuba kuti basibhuku balomba ndime kuti nkhatalike pere ndausa kumwambira kuti ambepo ndili mumusinze kunyina anchezi nakasika wawa kwamba munene janansi bonse bakaseka nkambo oyu munene wakala tulengwalengwa twakuseha bantu nakamana wakahuluka akulanga kulina mayinga kulubazu nkhwaka keda achibonta ansi asaka akatika bantu na mayinga wakaita janansi awa mpotukede bama kuli benzu banji ino akati KWESU ano nguningo hiba kutoveranya achitukahikide wano na mayinga jakamwalira kuhuwa kujana mbwakali kusintamina ansi nguningo hiba bama gohuwa bantu bonse aba babola banda kuhwa wakaindulula kubwiha janansi mujulia kusiniha ngoyu wakatondeka na mayinga kuli chibonta nibakamusungiriha kapati ino umuhibuti bama wakabwiha alimwe munene nguwakandipada wakahuwa na mayinga nakahuwa bobo na mayinga walo janansi wakakhala akubika kakoli nkhaka jisi akatika magondo ngwakakhalira buyo janansi awalo kanunkalundu wakayumuka akutalika kwamba kati iha ondera no basibhuku mbubwena bwamba mwanaangu kambo mbokabede twakati sore kuti makani aya twamba ole pere kumubwiha musankwa nguti leta munwe nkhulume abobo twakayeya kuti tumuleteko kuno gwinda mumulawo kutegwa tuli nhwide nawo lakaka mumeso enu elyo nawo chikaya tulayanda tuhibe chimupako kaka makani ndatelera wakamba sibhuku musankwa ngayo makani wali nhwida musimbi mbwamba kuti kambo ndiwe okabwenyi hena ulazumina bwamba musimbi kuti uhinduwe pepe ulabeja meko nyina bumbi mbondi muhikunzeria kuti oyu nguna mayinga mwana wa bakanunkalundu wakahuwa chibonta chakupula mulemyo yebo musankwa kuhuwa kabotu hena oyu tali musimbi wako wakabwiha alimwi umwe munene mebo ninchoveni buya aleza uli kujuru nchahi oyu kunyina nakali musimbi wangu alokumwamba oya ndakati isole pere benzuma nobakandambira kuti wakachisipa sankho banji ndakaleka hena walo muntu wamba oya musimbi uletwa wankuta ati nguwa kamumiha kakunyina kuswanga we wakahuwa chibonta gasora kusinka minkhusa ankumo kutondeha kunyema
gu waka muhyobo oyu gwagaba gumutoneka kanunkalundu eryo wakahuwa awalo akuti yebo y'omwana gasimpe kuli chirubidde ino nkulinko wakahwa muntu wakaletwa nkuta ya muhyobo oyu ati nkambo wakamba yamusimbi gunyina chakuphapanyana kukaha awa gambo ndiwe nokabwene ono uyanda kutubona kasusu kubira gochikaha ubone ukongwa hi mwanangu bakahuwa bina chibonda oko kulubazu nko bakakede yebo mulumi bama goire kwamba ncho hichiruleme banda kuire kukunjiha mugambo nkotabwene oyu mwana gasimpe muyanda kumulendekeha wakatalika kwamba kanunkalundu gasimpe noba pati nyonse mumupe ntunda mwana kukambo kalibonya ino muyeya uti nchinzi sibuku wakamumwe kanunkalundu akumulomba kuti akhale ono nkoko tubole guli na mainga awo mpaka kede asaka amusankho wakwe gumbela abantu na mainga wakati mpaka pati akuyowa naka hakukaha kwa musankho wakwe bwini mkakuti aba bana mainga achiponda bakalibwenene abobo kukaha kwa musankho kwakapa kuti na mainga apenge kapati mumoyo ingaambe ayeye buzubani bakashabana chibonda kwakwe mwini kamba kuti takunoba yakwandana mane mukalindi kujana mwana amusimbi kwa iba misozi nakasika wawa wakayeya kagwalo nkakalembede chibonda nakati luyando lwesu tatukwe kumana kusikira mulonga wa zambezi wakuyuminina akati zuba bala hena ono jamba kuti nchandika kabobu mulonga zambezi wayuminina wakati ompweka pati na mainga kabela wakaibaruka maju akali mu lwimbo lumwi lwakaimba ha maimbo wakati ibasankho chinyamwa mbantu batamekeri ali mwimba kulanga kumeso nkambo kuti walisenda balaonina ndulwena lwimbo olu lulaya kumbele akuti kamulanga mwenyoko bakamuleha chikolo ibasankho moye bakamuonina buzuba obu maju aya kulina mainga tilwaka chili lwimbo mbulili yonse pere akapa maju abwini gwakajuka kumeso ino nkoko bama tubone liminine tunhwe kumakani aya kaingoyi musankwa ulakaha wamba kuti takuhi liminine bama tunhwe nkambo swebota kunchotuhi ndinyo mwahi makani nyobire mwakali kwamba wala kunza ajulu nyobire abobo anyina bukamboni komana kuha umwe mbwamba notuti hibe kuti ino awa nguni wamba hamasimpe na hakubeja wagamba sibuku mujwiri bombede alimwilisini hide mebo oyu musankwa wangu buya chitakamba kuti wandireka ono akambo kabobu mbondaba twakashabanina kuchikolo anguwe kuzwa buzuba obo twakabonana buyo angweji ndichomwe nitwakazwa kubola kunkonkola pere kuzwa buzuba obo nserika botu mbulimbu mwahwakale mewo nyinansoni kwamba kuti oyu chibonda ngomusankwa wakutangu nakuhiba mubumi bwangu wakamba na mainga kumwika bapaka gwalo gakahilide kuti chibonda mbobu mboka kalembedwe love to love kiss to kiss noyandwa chitupa meso mevo sundavula ng'onzi pere buyo kulandawo kamilonga kuyeyanduwe wakandipote hakapati buya buzuba nitwakazwa kubola gasimpe musa takuchinda walya tukaswangana alimwe muli bwasanu okuya kunserelo adamu luyando lwesu tatukwe kumana kusikira mulonga wa zambezi wayuminina ndola says never destroy our love affairs sweet dreams tonight ndime wako lyonse chibonda nikakamana kubalwa kagwalo aka bantu bonse bakala lubeta bakayire kumuna wi tako awakachili kwambaula wakayire kuba mbuli kuti kwainda mungere limwini kwakainda kaindi galimbo kabede kumwika kola mukusora kujaya kumuna oku sibuku wakaromba munene hatyo mpwani kuti bahwembuli kambo ngwakakabona awalo oyu munene yakalinsi ya matongo kambo yonse njanji izwa kumusanza kumahumina ni yakali kuyakwa kuya kumigodi warokwatekwa wakala amanu kale alimwe oyu munene hato mpwani wakalendede kapati ankhu kuli nkhwatakasika kubwizuputa biri chulu kusazuveri gonse wakakusika uchimana ngoyu wakaukosola munyinza wakunjira mujuveki gumuhibwa ndabola walonko akakupereka myaka minji nakamana kupereka monse omu wakabola kumunzi alubona lunji kapati inha wakaperekedde kabotu munene tanakaperekedde chipende
agambo kabuhubi bwa muhyobo oyu bantu ba munzi wa Chibuyu bakali kumulemeka kapati kunzeriya buhubi bantu banji bakali kumulemeka agambo kakuti kakali katungu kamanu munene oyu ubukale wakali buhi kapati kambono kayuma buti benzi nyina wakali kubapha mizezo basi buku ndarumba kapati kupegwa chindi echi chakuti ng'ambe ambebo mbuli mbonda kapona kambo aka wakatalika kwamba munene noba hikulu bamonze nyonse mwaliswiride kuli hyonse hambwa akuzwa kumatalikiro alubeta olu musanko olikakide wamba kuti tamuhi musimbi ono lugwalo olu ndobazwa akubalame bonje yakuti ngokamboni mpati wabwende bwa bana aba nokuba kuti amwima abala alembedwe mumulaga wa bana konsi ya milonga pele ngaona ali mumulaga wesu wa jundu manji kutupa bukamboni bubotu nomasamu a jundu nyanda kumujenjeha kuti twani kubamba twambo twa muhyobo oyu atube aluhibo lwakuti bana mboba bede balaputa balagwe hakujubirana abobo seboto bapati tutahungi myoyo nkambo kuti twahunga myoyo kunyina nchotunga twabamba bana besu turabajaya tutahuni nini kuti oyu mwana na mujwa pere atwamba oleji salala jitika tugwashe kumazuba abola mulabona twakunjira muntenda kusora kupiruka kuchini jipanduzi mebo gumaniniha ali mwija kutahuninina ngamba kuti musanko oyu ngomuti jibonta uli mubwene musimbi na ujikaha abagahanye alugwalo ndwagalemba wagakala munene nagakala gwagaba kugambirira kapati jaroja katondeha kuti bantu bagakomanina magani munene ngagamba kugambirira ogu wagamumpansana kanu kalundu abobo wagayumuga akuti awa tutasoyiji ndi pepe njandabuyo uhimusankwa kuti twende ono akanditondehe lubono nkabinge lutambo ndi chisindolu mwanangu mwakamuleha chikolo mwamana muchipapanyana kukaya tuye mukandipe lubono nkabinge akakambo kali straight forward wakamba muchikuwa nchakaiya kumuzenge gulubazu lwakumusanza ponya alubeta awa gwakakete balombwana baliya muliro mumasizi balabulula balombwana aba bakali basababa munjinyama alimwe amunene lwakwe kombali ya bunjaga aba balombwana bakali katahide kapati mumunzi wa Chibuyu munzira honse jasika kutwambo twa muhyobo oyu aba balombwana kwakanyina chakali kutondwa jasika kutwambo twa nyindi kwakanyina mwalu minyina ngo bakali uwohakulangana bayimige hanyakatanawa akutirwa menda alimwe mbabona balombwana aba jasika kumakana mijero mumunzi wa Chibuyu kunyina wakali kukola pere nokuba bobo kinga sababa gakali kantubuyo kanyina ankokaya gabiri gakali kashonto alimwe gakali kafwafu mbuli mwana mulombe nokuba kuchaya bobu gabiri walo wakali kulipunda kuti munjinyama kombali ya bunjaga ngwakali mwalumi uhandamene watakali kuindwa tubiri kulangwa kumeso akambo kakuyosha bana bonse baya bakali kulira masiku bakali kuumona ni bakali kukongwa kuti umuna ulakuluma kombali ya bunjaga tonse mbotu hikale kombali ya bunjaga ngwakali uhijiponta sababa ngwakali simuhabo mebonde kombali ya bunjaga oyu mulandu ndawukaka wakatalika kwamba komba nakamana wakaindiri hali mukati aba bana bakamihanya buyo abobo umwi muntu kunyina mkanga wachiyinganina mbuli kuti wakwe wakajatwa buya wabona wako tanakaita chindi nibakali kuchupirana kokuti awaro wakali kuyanda onosunu twamba kuti tubambe makani umwi muntu nkhubola alutambo ankhuta onojasika wawa ngamba kuti kanu nkhalundu echo chuno nchokede nchifubafuba kambo chizumina kunyamona nduwe omufubafuba jibonta mwanangu yumuka twende webo kanu nkhalundu na uyanda ikubona bulawa bwako kuti nabula sarara nambwa nyanza biri nditobere ubone wakabwenta munene komba awalo okusababa wakaluji sikubwereke habunga intu wakwe abalo banako omusimbi bakaluji sikutambiki hakubwenta achibetekero wakaire kuba muyoyoyo sibuku abantu bamwi bakalati kusora kumwe jakaire kuba jabuyo mubwini sibuku wakalihi kuti kukosora kambo aka achindawa nichaketera manja kamapati abobo bantu nibakakhalikira wakabambira kuti wakabamuzezo
muzezo wakati wakuti vana ava vatorwe buyo kuchibhadhera vakapimwe bulowa kulega mbo vakati kuyenda kunyongana ovu vonse vakali aluveta awa vakawuyenda muzezo oyu khambo vakalihi kuti kuchibhadhera kunyina hakukahanya buya pe valovi na chibonda vakasekaseka chindi chakutanguna kuzwa ni vakakhala aluveta chato chakatondeha kuti aya makani avalo vakayanda vanthu vakazuminana kuti akumana kutumbukana mainga vayakunkha kuchibhadhera nonzi voyamuka mambo atugole mponawa atukakuswangana ali muhwikivola mu Cibalo 5